Dan ka de Ratna, linn demisionn de Parliamentary Gender Caucus, me nou pe atann pou gete ki responsabilite pou donn li ant mintnan ek larantre parlimanter. Li pou revoltan si vremem donn li bann pos de responsabilite apre tou seki inn arive. Me tou e posib avek Pravind Jugnauth. Dan ka Taroola, enn silans plis ki koupab. Enn laont. Telman li onte, linn disparet. Depozision lor depozision a lapolis, deklarasion dan lapres, li, enn silans plis ki koupab. Seeshankar, linn perdi lamwatie so minister. Dimoun pa mem remarke ki linn perdi lamwatie so minister. E la, li reste kom minis. Li mem pena ladesans de, apre bann akizasion ki ena kont li. E bann bien, bien vilin, bann akizasion selon lekel, kouma nou kone, linn servi so pos de minis, linn sey servi so pos de minis, et cetera. Sirman, li ti ena ladesans de step down letan ki lanket deroule. Kanta leli Jhangir, so precautionary plis ki lous. E pou kourone letou, Soodhun pourswivi o kriminel, desizion di DPP. E touzour Pravind Jugnauth, ki kalite sa? E non, pena okenn rezon pou li step down kom minis. DPP inn loz kes o kriminel kont enn minis ki menas de mor, parski li menas de mor le lider de lopozision ki okip enn pos konstitisionel. E Pravind Jugnauth, non, pena okenn rezon, li vinn dir, pena okenn rezon pou li step down. Se vreman enn laont, sirtou pou nou parlman, me pou lepei. E Air Mauritius, Air Mauritius, vremem, du jamais vu, depi 50 an ki Air Mauritius existe, du jamais vu. Pagay zeneral, milie de pasaze anpandan. E ladan, seki bizin blame avan tou, se fason de fer de trwa konper, de trwa fos mousketer, Suddhoo, le nouvo general manager, ki pa inpresionan ditou depi ki linn pran so pos, apavou, me sirtou Mike Seetaram Madhoo, zanfan lakouzinn, tre pros de Pravind Jugnauth. Me sa lepei, Air Mauritius, lepei pe peye pou zot politik de peti kopin. Olie met meritokrasi, met bann boug kouma sa Seetaram Madhoo la. Nou konn so lepase, nou kone. Dan ki sirkonstans inn repran li, dan ki sirkonstans inn fer Meg Pillay ale pou li revinn an fors. Vwala le pri, seki nou pe peye la. Pravind Jugnauth ki responsab, zanfan so lakouzinn sa. Board de nou konpagni nasional, avek Suddhoo alatet, lor board la ki ena Prakash Maunthrooa, Bissoon Mangru, enn kandida bati o dernie eleksion de ML, e lavwe personel de Pravind Jugnauth dan so kes Med Point. Me li degoutan. Pa kapav dekrir sa.